Բարի լոյս ձեզ, սիրելի բարեպաշտ հայորդիք։ Օրեր առաջ հետաքրքիր փորձառութիւն մը ունեցայ։ Ընդհանրապէս սովորութիւն ունիմ, երբ գրասենեակէն դուրս կու գամ, դէպի եկեղեցի քայլերս կ'առաջնորդեմ, մասնաւորաբար կիրակի օրերը Սուրբ Պատարագէն յետոյ, երբ շուրջս կը գտնուին երեխաներ, կը մօտենամ, իմ օրհնութիւնը կու տամ, նաեւ խօսակցութեան մէջ կը գտնուիմ ծնողներու կամ մասնաւորաբար երեխաներու հետ, եւ բնականօրէն իմ առաջին հարցումս կ'ըլլայ երեխաներուն. «Անունդ ի՞նչ է, բալիկ»։ Անցնող օրերուն երեխաներէն մէկը այնքան համարձակ, այնքան ուրախ, զուարթ դէմքով, երբ հարցը տուի իրեն, թէ անունդ ի՞նչ է, անունը տալէ յետոյ շատ համարձակ դարձաւ ինձ եւ ըսաւ. «Իսկ քու անունը ի՞նչ է»։ Բնականօրէն շատ սովոր չենք, որ երեխաները կրնան հոգեւորականներուն այդ նոյն հարցումը տալ։ Բայց ի՞նչ կայ այնտեղ։ Գեղեցկութիւն կայ, խորհուրդ կայ, պարզութիւն կայ, թէ երեխաները իրենք եւս կրնան իրենց օրհնութիւնը տալ հոգեւորականին, իրենց բարի սրտէն մաղթանք մը, աղօթք մը փոխանցել մեզ։ Ես երեխաներու շրթներէն արտասանուած խօսքերու մէջ միայն օրհնութիւն կը գտնեմ եւ փառք կու տամ Աստուծոյ, որ թիւով շատ մեծ թիւով երեխաներ այցելութեան կու գան, աղօթքի կու գան Մայր Տաճար, Սրբոց Ղեւոնդեանց Մայր Տաճար, որովհետեւ անոնց ներկայութիւնը կեանք կը ներշնչէ, կեանք կը հաղորդէ մեզ բոլորիս։ Աստուած օրհնէ մեր մանուկները եւ թող մեր մանուկները աճին, մեծնան եկեղեցու հովանու ներքոյ։ Ամէն։